Hello, lovelies. I'm back today. The amount of excitement that's coming out of me right now in my pores. Okay, you guys know in episode one, I was just living through it. I loved it. I loved episode one. I just loved the production, the direction it was giving. I'm still currently reading part one of the books. But I've been recording, so like I haven't been reading like I normally would and speak through it. And plus, I've already read the story once, but I wanted to get like a fresh mind because I read it months before the show had started. And if you guys are new to my channel, I have a problem remembering like anything. Like sometimes I can remember some random details, but then other things I just cannot remember. But anyways, I am ready. Last we left off, Daddy assumes to get or in all intents and purposes, this is his father because he raised him. His father got shot. Shadin was getting him out of the house. And I'm like, for whatever reason, my name is blanking on Nunu's character's name, but I know they were calling him in English Kenneth. So I'm just, for right now, I'm calling him Min, just because. I don't even know if that's right. We're going to see where it's going to go from here. I do believe in the preview we saw that they're finally going to get to Thailand. And I was very excited to see who's going to play the character of Shadin's friend. I knew starting this what the character's name was, and I've already forgotten, and that was like 5 minutes ago. Um, Horrible. Anyways, but I really enjoyed that character in the novel, along with others. I'm very excited to see the way the series is going to be portraying the rest of the novel. Like we said in episode one and in episode zero, because I did watch that. If you guys want to watch that with me, go back. I'll put them at the end of the video. I'll put both links for both videos down below. I do believe that they've only used and someone commented as well that they only used like 30% or whatever of the series. So I'm gonna try to not um, put spoilers out from the novel in, unless like directly asked, and I probably still won't. But anyways, other than that, let's just get into episode two of the next Prince and see where it's going. This is already going to be like a 53-minute long video, and me ranting and having my comments probably will make it longer. But I'm very curious to see like where we end up. Anyway, without further ado, let's get into episode two. I'm so excited. I love this for the Monday. It's a little loud, so let me just turn it down some. Also, I am so loving this like fairy tale like intro, like welcome to our world kind of uh what they're doing. I might be still a little bit too low compared, so I'm gonna turn it down just a bit. There's no way he doesn't see you as his son because the way he's taking care of you. It's crazy to me that he also didn't hear that. And was there an entryway over there? Like, where the hell did that man come from? Oh god. Oh, I didn't bring my tissues either. Okay, I'm gonna try my hardest not to cry. Not a replay. I said I would bring tissues and I did not. He shouldn't have. I'm just checking the brightness. Oh, wait. Oh, thank God. I tried to for that. Thank God. You kind of put him in front of him. Right. Oh, I mean, I guess he looked at him because. Ooh, okay, bro. He looked at him because he was like. He looked at him because he's like, I put him in danger, like not in danger, but I just didn't have him
secured next to me. He's still near that. Oh damn, the Nunu is sweating. Sorry, I feel like I'm just like thrown in there. Ooh. Like hell he's gonna drop a gun. That's the king, the new king. Along with now his beloved. Ooh. Okay, but fingerprints. Yeah, no, I would be traumatized. Bro, I'm shocked. I was not expecting a police officer. Ooh. No. I understand. I understand you, sir. Cause wow, I'm in this motorcycle. He looks hot. Oh, no, another official intro. Love. Okay, Harry Potter. It's giving Harry Potter, sort of. And it's just giving such good like fairy tale. Like y'all see the amount of effort and pride they put into this? And what I loved is that they're making you visually look at the country we're about to enter and the beautifulness of it. Because notice that we get no people, so we don't get to see the characters. We just get simple, beautiful gold lettering in the. Oh, I love this. I was just gonna ask if you were gonna get all the kingdoms. Okay, her fucking palace or her kingdom or not palace. I mean, sorry, her district, her home is beautiful. I'm assuming this is. Oh my god, gorgeous. I was wondering if we were gonna get theirs next. It's giving that they're the second richest. I don't know why, but their castle reminds me of Beauty and the Beast. When I see that shark, it makes me think of S. So I'm just like, is he gonna pop up in here? You know he's done Mundi work before. Going back to what I originally was saying, because I was distracted by the beautifulness of it, I really love how they're letting us see all of Emily and where we're going to be seeing visually. Because this is beautiful, and we're not distracted by the actual cast being in the titles. I love that. Oh my god, this show is Blondie. Thank you. Like this is really you can tell the hard work. I'm like happy that we waited this. I mean, I'm not, but oh, that's a big flag. They gave us. Like, not that I feel like some of you guys couldn't already tell just by trailer. Yeah, I don't trust you. I don't know you. Sorry, I put my phone. I had to put my phone on silent to make sure I don't get distracted. Yeah, there goes my phone going off. It's also the
The contrast of the black versus the white. พ่อของคุณเชื่อใจผมถ้าคุณไม่เชื่อใจผมอย่างน้อยก็เชื่อใจพ่อของคุณเอาพ่อมาอ้างแล้วผมจะพูดอะไรได้วะแยกย้ายกันไปพักผ่อนเถอะวันนี้เหนื่อยมามากแล้ว Oh yeah, Nunu went through it. Like, pobrecito. Con hiểu đấy anh. Turning up Phải the kia kids lại a con đi little, xong hay. so that you guys can hear my family's television. เราอาจจะต้องอยู่ที่นี่สัก2-3 วันสถานการณ์ข้างนอกไม่แน่นอนผมเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณคุณนอนสักหน่อยไหม I could never. I love white sweaters, but I could never. I would already them so quickly. So you cover him? I knew it! ขอบคุณนะ I agree with Zia in episode 0. Like, he said he wanted to play and he thinks he could do it well. So far, he's very fitting. Is this? I feel like I've seen this home. Is he trying to leave? Is he serious? I mean, I get it. But at the same time, sir. That would have woken me up. Someone messing with my hands. Just saying. Ooh. คุณเอ๊ะคุณอยากออกไปเรียนอะไรใช่ไหมผมจะไปหาพ่อคุณจะพาตัวเองไปพวกมันสบายกว่าถ้าอะไรเป็นทหารที่เก่งนะเขาดูแลปกป้องคุณมาได้ตลอดคุณคิดว่าคุณไปคุณจะช่วยอะไรได้หรอโทรศัพท์เนี่ยใช้ไม่ได้และคุณก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าสถานะคุณต้องเก็บเป็นความลับ Stubborn Nunu. It's my favorite Nunu. He does it so well. Oh my god, I get so giddy. This home kind of looks like uh, Dr. Jonas from Forever You. Kind of. Sort of. แล้วนี่ใครรู้ใจมือได้ไง He's like, sir, คุณล็อกผมไว้แค่มือข้างเดียวปลายฟ้าก็แกะออกได้ทำให้ดูเลย I like that he's asking. This is good knowledge to have for him if he gets taken. แขนคุณจะให้ทำให้ดูไม่ใช่หรอ Pinky. Then stop. I feel like he's not gonna show him, but he is. What was that? คุณต้องฝึกด้วยนะผมมีหน้าที่ของผมเหมือนกับคุณที่มีหน้าที่จะบอกว่าหน้าที่ของผมคือกลับไปเอมารีกับคุณใช่ไหม So he just used the key. That shit was funny. Sorry. Delayed. ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของสวัสดิ์เทวทิน Sorry, I say it every time because I have to. I want to pronounce it เรื่อง correctly. ทำให้เจ้าชายทารินบิดาที่แท้จริงของฟาบาท
ขึ้นเป็นเจ้าชีวิตคนถัดไป Can we talk about how I don't think from what I understand, a lot of people didn't notice. He does not know that his son is alive. They said that in episode 1. I mean, obviously he put it in down for 2 grades, but I feel like everybody was just like cutting like with Prince cutting like concerned for him as we should be, right? Because he's the main character. But I mean, like, this man is gonna feel betrayed. This man, I would, if my own father hid that let me sorrow for so long, for what, essentially 20 years, 19 years, and my child was alive. I missed everything because of you know. But I understand why he did what he did. But still. การทำเหมืองทองของอัศวัตเทวาทิมยังคงได้ผลผลิตตามที่คาดการเอาไว้ลูกค้ารายใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้านพึงพอใจในคุณภาพทองของเราอย่างมากส่วนผู้ชมที่สุดตอนนี้กำลังประสบปัญหาส่งออกเพชรเป็นอย่างมากเพราะพวกลักลอบนำเข้าเพชรจากประเทศต้องห้ามไม่ทราบว่าองค์เจ้ามหาชีวิตจะช่วยเร่งเรื่องกฎหมายห้ามนำเข้าเพชรจากประเทศต้องห้ามได้หรือไม่เพียครับเราไม่ได้นิ่งนอนใจการออกกฎหมายต้องมีขั้นตอนหวังว่าเจ้าชายรัชกาลคงเข้าใจ Might be a little too loud now. เพียครับ He is not. ทางกวิทเมธาของเจ้าชายชราและทางวีรานักวินของเจ้าชายวสินทร์เป็นอะไรบ้างทางทวิตเมธาไม่มีปัญหาอะไรนี่เป็นเพียงตัวเลขคร่าวๆเราได้เริ่มทำการขายพลอยผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนได้ตัวเลขเป็นที่น่าพึงพอใจเพียครับในส่วนของมีนานักรินนั้นต้องขอบคุณทุนสนับสนุนวิจัยจากอัศวะเทวาทิมทำให้ไข่มุกสีดาร์กแชมเปญของเรานั้นมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นเพียครับแต่ชายรู้สึกก็เกรงใจมากเกินไปทั้งสี่เมืองทั้งสี่ตระกูลนั้นไม่ใช่คนอื่นไกลอย่างไรก็ต้องช่วยเหลือกันเรียกแพทย์หลวงจากบ้านสำนักเถิดพระยาค่ะขอบใจเราสบายดีผมไม่ได้พบเสด็จลุงบ่อยๆพวกเราก็อดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้พระยาค่ะนี่เป็นเพราะกฎเหล็กให้หัวเมืองทั้งสี่เข้าออกวังดาวินโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตกฎก็ต้องมีไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุสะเทือนใจเหมือนเมื่อ22 ปีที่แล้ว So it's been 22 years? No, I would be angry. Like, I understand my father, but I would be fucking angry. Like, my child, you know? ขอขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ And I will learn to say the other two houses, or not houses, but thrones. I'm trying to think of what I would know. Sectors? Regions? Other regions. Soon. But they said it too quickly for me to figure out. This is wild. This is insane. คดียังมีชีวิตอยู่เสด็จพ่อว่าอย่างไรนะพระยาค่ะ You didn't tell this man while he was sitting down? คดีกำลังจะกลับมาแล้ว Also, he told him in front of his second, which I feel like he wouldn't have told him. You know, to keep that secret alive. You know. ผมจะดูแลลูกของเราอย่างดี Sad, that's how secrets happen. จริงจังใจซ้อมกันเล่นอีกแล้วต้องอย่างไรวะ ใช่คะซ้อมกันเล่น
แต่หญิงคงเอามือให้ท่านพี่มามินไม่ได้นะเพคะ I'm sorry. Okay, because y'all know, like, I don't like to, I will pause, but I don't like to, miss things. I need to internally freak out. Now I have been watching, I did watch the debut stage, or the debut MV for, Alala, which is Chris, who plays, the princess's, girl group. So if you guys didn't know that she was in a girl group, well, I'm gonna put the other two videos on the back. But if you go to my MV reaction playlist, she will be there. I believe the name of the song is the name of the group as well, because I think it means rise to the top or to the top, something top. But I had to take a moment because gorgeous, give her dues, right? But also, it's been so long since Jimmy blessed my screen, and so I'm just like, I'm like trying not to. Oh my god, I'm so excited! I'm so happy. Also, if people come for me for this character, because this character, never mind. I'm not gonna say anything. I love him. That's all I'm gonna say. Wow. ใครผิดพลาดคะแนนก่อนชนะ Game on Okay. That means we're gonna get home. Ah! I knew it! Oh my god. Oh, also, เอาการอยู่เป๊ะไปชัด the music too. The fact that they use a real orchestra as well is insane. ทวิตเมธากับผู้ชมพิสุทธิ์ Really good friends? สนิทกันเป็นเรื่องดีนะ Are they good friends? อันที่จริงลูกพวกเราเล่นกันมาตั้งแต่เล็กๆคล้ายจะเป็นพี่น้องกันแท้ๆด้วยซ้ำไปเอาแต่ตอนนี้โปรดฝีมือของรามินยังคงเจียบขาดอยู่นะรามินเก่งจริงสมแล้วที่เป็นลูกของเจ้าชายรัชตา This man's like, I love it. The sassiness of the father. Oh, gorgeous. Sorry. ท่านพี่มามินฝีมือดีมากให้หญิงน่าไปแก้มือสกาหน้าได้ไหมเพคะที่ผู้ชมพิสุทธิ์ก็ได้เลยค่ะ พี่คงไม่อดอ้างได้หรอกว่าชนะสาวน้อยมาประจันผู้มีพรสวรรค์ทางกีฬาตำหนักอย่างน้องหญิงคงเป็นเพราะการบาดเจ็บจึงทำให้พี่ชนะน้องหญิง Oh my god ท่านพี่มามินชมหญิงได้ไปแล้วนะคะ มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อข่าวก็ตาม It's the way. Oh, น้องหญิงเอวาเป็นสตรีไม่อย่างนั้นในการแข่งราชประเพณีก็คงมีผู้ลงแข่งที่น่ากลัวไปแล้ว oh, okay. It's her ผม going. ว่าน้องหญิงรู้หรือเปล่าว่าทำไมเมื่อทายาทเอาชนะได้บิดาจึงได้ขึ้นครองบัลลังก์ เพราะแอนนาลีถือว่าการเลี้ยงดูทายาทสำคัญไม่ต่างกับการปกครองประเทศถึงน้องจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ได้เรียนรู้เรื่องราชประเพณีและประวัติศาสตร์ของแอนนาลีมาอย่างดี เรียนรู้มาจากฝรั่งสินะน้องหญิงยังคงพูดภาษาอิตาลีไม่ซ้ำเหมือนเคย ราชประเพณีไม่ได้มีแข่งพวกนี้ค่ะ Is that right? แต่ว่าตามธรรมเนียมแล้วผู้หญิงก็ไม่สามารถลงแข่งได้อยู่ดีช่างไม่ยุติธรรมกับน้องของพี่เลย ที่พี่เป็นทายาทชายเพียงคนเดียวจากทั้ง4ตระกูลท่านชายท่านหญิง หญิงเพิ่งจะทราบว่าหญิงเป็นธุระทูลว่าอะไรนะคะท่านพี่แบบ Ooh, I love her. I love how she had this. I believe this is her debut role. So I love how she was able to keep in par with Jimmy. ไปไหนมานั่นคือกระหม่อมติดตามเจ้าชายราชตาเลยพี่ครับเธอกับบทหน้าที่ตัวเองเหรอ People อยู่กับเราไม่ใช่อยู่กับคนอื่น possessive. แต่กระหม่อมเถิดไปค่ะเดี๋ยวใครเห็น
I mean, there's people right there. He's like, ain't no one here. ใครจะมาเห็นอีกไม่นานผู้ชมที่สุดก็ได้กลับมาครองวังนี้ใครคิดจะนินทาต้องใช้ความกล้านั่นหน่อยนะต้องเป็นแผนอย่าไปถึงจะรีบไปต่อไป That killed me. I still love him. He's a little shit. I still love him. I'm talking about Prince John. กระหม่อมคิดว่าเราต้องไปกันแล้วพูดในปกติได้ไหมไม่ธรรมดาผมของแบบแล้วก็ผมยังอยากอยู่ที่นี่ผมต้องหาพ่อให้เจอก่อนก็ได้ที่นี่อันตรายเกินไปสำหรับคุณถ้าทัศนัยรอดไปได้ที่แรกที่เขาจะไปก็คืออิมมารีเพราะเขาก็รู้ว่าคุณจะไปที่นั่นผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครทำร้ายผมกับพ่อคุณจะให้ผมทิ้งกันทั้งอย่างนี้เหรอถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อก็มีแต่จะต้องไปที่อิมมารี Yeah, the answer lies. It has to lie there, sir, because who else would know you were alive but someone from that country? Because everybody else in England, you're just plain old Kenneth, you know. ไม่ได้ถ้าพ่อผมไปที่นั่นผมก็จะไปตอนนี้ความลับเรื่องฟาร์มไม่เป็นพอกับฝ่ายศัตรูแล้วดังนั้นระหว่างเดินทางไปที่อเมริกาก็คงจะไม่ง่ายเพื่อรับข้อความจากคุณชลันว่าเพื่อความปลอดภัยหากเดินทางมาถึงล่าช้าไปครับเนื่องจากศัตรูทราบถึงแผนการและกำลังไล่ล่าตามทั้งคู่ Come on, British Airways. ขอโทษครับที่จริงผมตั้งใจจอง business class แต่เกรงว่ายิ่งคนน้อยจะยิ่งสะดุดตาแล้วจะขอโทษทำไมอะไรของคุณเนี่ยได้ผมก็คนธรรมดาไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อยผมชอบที่นั่งริมหน้าต่างด้วย I wanted to say someone did request me to watch My Andrew Love. I do apologize. That was the best, I think one of my best reactions. I very much enjoyed it because I know them, but I don't know them as well as I thought I did. But I don't get enough Zinunu on my feed, and I do follow them on like solo stuff, but I just don't see unless they're doing like scheduling stuff. I don't see much. And so that was just a little like more for me to get to see them more. I've seen a lot of their moments, but I'm just saying like to get to know them a little bit better. And I was just like gagged. I love how playful Z is. I mean, I always kind of knew he was playful because I've seen his interactions with Max and Matt. Ladies and gentlemen, we're passing through the area of turbulence. Please remain seated, fasten your seatbelts, and refrain from using the battery until the seatbelt sign goes off. Thank you. Ladies and gentlemen, we're passing through the area of turbulence. Please remain seated, fasten your seatbelts, and refrain from using the battery until the seatbelt sign goes off. Is it raining? Is it raining? Có phải lái hả? Bộ không biết cậu hả?
ถามเลยปะถามจริงๆเลยนะคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าการมาผมมันอันตรายทำไมคุณทำงานเนี้ยงานที่ต้องมาเสี่ยงตายตรงเนี้ยถ่ายหน้าคนเดียวอีกมันเป็นหน้าที่กระหม่อมพะยะค่ะไม่เอาดิพูดธรรมดากระหม่อมเรียนข้ามฟ้ามามีจุดประสงค์หลักเพื่อพาฝ่าบาทเสด็จกับเอมิลีได้อย่างปลอดภัยเป็นหน้าที่เหมือนที่พ่อดูแลผมใช่ปะ Papacito. Oh, I want to give you a hug. มันคงเป็นแค่หน้าที่เลยถ้าได้เป็นคนจริงเขาได้รับหน้าที่สำคัญดูแลฝ่าบาทกระหม่อมคงพูดแทนเขาไม่ได้แต่กระหม่อมเชื่อว่าสำหรับเขาแล้วคงไม่ใช่แค่หน้าที่เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเป็นมากกว่านั้น No. Lulu can't make me cry. He can't ไม่ make ช me อบ cry. พี่เลยเขาต้องตามฆ่าแบบทำร้ายกันด้วยวะไม่ว่าจะรู้ไหมของงานก็เป็นของผู้ชนะพวกคุณต้องการอำนาจหรือเปล่าอำนาจไม่ได้สำคัญสำหรับกระหม่อมแต่เป็นฝ่าบาทต่างหากที่สำคัญ I missed them on my แล้วก็ถึง screen. เอมารีมันจะเป็นยังไงต่อพอถึงเอมารีฝ่าบาทครับบอกให้พูดธรรมดาครับพอคุณถึงเอมารีคุณจะได้เจอครอบครัวที่ไม่รู้จักกันถึงตอนนั้นคุณจะอยู่กับผมใช่ไหม He's like, at this point, you're the only one I know. Oop. I understand him though. Really quickly, what I was gonna say was that I knew he was silly, and but to see the softness and see the silliness and see the hilariousness for the first time in a really long time, I enjoyed that reaction so much. คนร้ายคงจะคิดเหมือนคุณนั่นแหละแต่ถึงจะอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ปลอดภัยดีแล้วจากนี้เราจะข้ามไปมาดียังไงอ่ะผมมีเพื่อนอยู่ที่ไทยเขาช่วยเราได้เพราะว่าเราไปเที่ยวเมืองไทยกันไหมไทยนี่ใกล้เอเมอรีนะวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาเนี่ยก็เหมือนกับเอเมอรีแล้วทำไมเราไม่ไปเอเมอรีเลยพ่อพี่ถึงที่นั่นไม่ใช่พอยังไม่พร้อมที่กลับไปตอนนี้งั้นนิวว่าเราไปไทยก็ได้เนาะแล้วก็นิวพูดเอเมอรีได้คล่องแสดงว่าภาษาไทยนิวก็น่าจะพูดได้สบายเพื่อนนิวที่เป็นคนไทยก็เคยบอกนิวนะว่าสำเนียงนิวเหมือนคนไทยเป๊ะเลยแยกไม่ออกเก่งกว่าหลายภาษาที่นิวพูดได้อีกเพื่อนนิวเคยบอกด้วยว่าอาหารไทยอร่อยมากเลยพ่อเคยกินไหม Facts. เมื่อกี้นิวว่านิวเลื่อนผ่านเห็นนี่พ่อเคยกินนี่ปะส้มตำอ๋อส้มตำตอนนั้นเพื่อนนิวก็บอกส้มตำอร่อยมาก It's really them plugging tourism. I'm just saying. ส้มอยู่ในนั้นแล้วก็เนี่ยคุณฮะคุณโอเคหรือเปล่าโอเคห้ามอยู่ห่างจากผมเด็ดขาด
Kate Prada. This guard has Monet. I wonder if when they filmed this, if this was filmed with a bunch of extras or with มีคนตาม if we're filmed with extras or if they actually went like to a section that was closed off. Because imagine เขาได้ใส่เกี่ยวกับอ๋อไม่เป็นไรเอาเลยพี่ แล้วทำไมรีบขนาดเนี้ยจะไปไหนเนี่ยที่นี่ครับพี่อ๋อคอนโดนี้พี่เคยไปไหนกันมาเนี่ยญี่ปุ่นครับโอ้พี่เคยไปเมื่อก่อนโอ้ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเคยทำงานที่นั่นน่ะเออไอ้หนุ่ม2 คนนี้แบบว่าหน้าตาดีนะเนี่ยเป็นดารากันบ้าง2 คนเนี้ยฮะไม่คุยด้วยเลยอ่ะยังอยู่ไหมเนี่ย2 คนเนี่ยอ๋อให้พี่แบบว่าในนี่หน่อยเอ้ย It's him being like, yeah, but for real, like imagine driving and then being like, Zenunu. I know people are gonna be like, come for like the time change really quickly. That shit happens. You go into the building in daytime and you come out and it's darkness like this, and you're like, what the fuck? It'd be like that. ไอ้รถข้างหลังนี่มันจี้ทำไมวะอ๋อจี้แล้วใช่ไหมได้ดิ What's unrealistic is that he's able to like drive this easily because even at night the traffic was um I got there at midnight, y'all, and the traffic was like the traffic was very like still. ไม่น่าใช่แล้วมันตามพวกคุณมาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจอดข้างหน้าเนี่ยคุณลงเลยนะลงเลยคุณลงเลยเอาไงดีอ่ะคุณเนี่ยพวกมึงก็ทำเลยเข้าไปข้างในก่อน I love how the guy's like, I ain't trying to die for no one. This fair ain't that serious to me. Get the fuck out of my vehicle. It's the subtle rainbows for me. มึง2 คนไปทางนู้นมึงตามมา You see how everybody was looking at them like, what is this suspicious ass dude doing? Everyone and their mom was like, the fuck? And watching. Commentators are watching. It's really out here, people just watching. I live. Is anybody recording? Because I feel like people would be recording in real life. Ooh. Yep, okay, one's recording. Oh, shit. I like when he moves. People told them I don't know. Oh, y'all heard that? My arm. Ooh. Oh no.
คุณเป็นสภา He's like, Jesus. It's like in the trailer for their musical. Oh Lord. คุณเป็นสภาเหรอ He said, I don't know you. แชมป์มานี่ไม่เป็นไรผมเลยแต่คุณไม่สบายเป็นห่วงตัวเองก่อนครับขอบคุณนะให้จริงครับไม่เป็นไร Sorry. I don't know if you guys heard me, but I said, are y'all seeing these veins? Good ไม่ Lord. สบายกันแล้วแหละเอาไงต่อมาจริงๆผมบอกเพื่อนแล้วว่าอยู่แถวไหนแล้วเพื่อนก็จะไม่เดือดร้อนไปด้วยเหรอมันคืออะไรเหรอ Not a good thing. เฮ้ยเขาไม่ยังไงอ่ะขอโทษนะครับ ผมแค่เข้ามาหลบผมเข้ามาอยู่ในที่ของคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยนะผมจะเรียกตำรวจพี่ครับ Pika! พี่คิดว่าผมเป็นคนร้ายมาบุกรุกร้านจริงๆหรอครับ He's like, oh no. ให้เรานี่หน้าคุ้นๆแล้วเนี่ยเหมือนใครอะครับเหมือนนักร้องดังๆนะจริงเหรอครับขอบคุณครับพี่ผมขอโทษจริงๆนะครับที่เข้ามาในร้านโดยไม่ได้ขอ It's how he's in Thailand. And they were like, you look like Munu. จริงๆนะครับฝนข้างนอกก็ตกหนักมากเลยแล้วก็เพื่อนผมเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยอ่ะแล้วไปโดนอะไรมาเนี่ย เจอคนสติไม่ดีอะครับแล้วก็ยังโดนป้องโทรศัพท์ไปด้วยนะครับผมขอยืมโทรศัพท์พี่โทรหาเพื่อนผมได้ไหมครับได้ครับ And you can, ah! Ah! Kiyoa! Yeah, like, how can you say no to that? Oh my god, I would be giving him clothes too. Be like, oh, you look wet. Oh. ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับต้องขอโทษจริงๆครับที่รบกวน Sorry. ไม่เป็นไร My love for Nunu is ช่วย real. กันครับ ตอนแรกอะที่ตกใจจริงๆนะเว้ยขอบคุณที่บ้านนะครับอ่ะ I know that man looks familiar. นายโอเค See. ไม่เจอตั้งนานทักมาทีก็มีเรื่องมาให้เลยนะ ขอบใจว่ะนี่คือใครน้องอ่ะ น้อง Long. น้องแท้ๆหรือว่าคนเพศคนอื่นเอาด่าเฉยขอบคุณที่มาช่วยผมกลับที่ร้านนะครับ สบายมากน้องไปกัน He said me like peanut, like real peanut.
or you know. And then, ooh, okay. นั่งก่อนนั่งก่อน This man's handsome. Who's this? I don't have not seen him. But he's handsome. เออพี่ชื่อเวทิตนะ เป็นเพื่อนไอ้รันมันเคยเรียนด้วยกัน อะไรอะไรคนนี้ไม่ใช่น้องใช่ไหม No way. Oh yes, I. ความรักแตกแล้วอ่ะเป็นไงผมก็เรียนเจอกันที่อังกฤษนะครับ แล้วเราก็ I need a minute. I need a minute. No, it's over. I need a minute. Ooh. Oh my god, you guys, I'm not gonna be able to survive when they're like actually together. But I just love. I think my favorite thing is them being cheeky, like cheeky them, and so like when they do this, I'm just like, fuck yeah. คบกัน I am weak. He's like this again. ก็ไม่ยิ่งนะครับอ่านตังอ่ะน่ารักที่สุดเลย I am weak. แบบชาวบี้แบบแก้มอ่ะ Oh, I need to see behind the scenes for this. อันก็ชื่อเรียกแฟนไงครับย่อมาจากอังโขเพราะว่าอ่านชอบดุเหมือนคนแก่ๆเฮ้ยไอ้รันแล้วมึงเรียกน้องเขาว่าอะไร ก็คำนั้นไงอย่างนั้นที่อย่างนั้นชอบเรียกเขาอ่ะ Weak. ก็เพราะปกติเขาใส่แบบนั้นไม่ใช่หรออันไม่ชอบเรียกเขาอ่ะ I live. I'm going through it. I'm going through it. Oh. ไม่น่ารักดีนะ แต่ว่าดื้ออ่ะมันพยายามเดียวเราเรียกว่าดื้อไหมมันจะได้เข้ากับอันดื้ออัน Dude. Because I like it. ไหนเราเรียกเขาว่าดื้อหน่อยสิครับครับดื้อเฮ้ยไอ้รันไอ้พวกที่มาทำร้ายมึงกับแฟนนี่เป็นใครวะไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมต้องเตรียมการทุกอย่างจริงจังขนาดนี้ขอคุยด้วยแป๊บนึงดิไป Okay, but at this point, I would definitely suggest Nunu go to shower and change because he definitely gets sick. ขอไปท่านใจท่านนินกระหม่อมไม่ได้ตั้งใจจะหยอกล้อฝ่าบาทพะยะค่ะ He told him. ไม่ต้องเรียกผมแบบนั้นก็ได้ครับไหนบอกว่าสถานะผมจะเก็บเป็นความลับนี่คนนี้ไว้ใจได้ที่เล่นเด็กเมื่อกี้อ่ะ Exactly is the reason why he couldn't. He couldn't handle that shit. ทำไงพี่เขาเลิกโค้งอ่ะพอแล้ว Cute. เข้าใจพะยะค่ะพูดกับผมแบบปกติเถอะครับพรุ่งนี้ต่อยังไงไปรถไฟปลอดภัยแน่นะโอ้มึงจะไปทางไหนมันก็ดักมึงไว้ทั้งนั้นแหละไม่ต้องห่วงหรอกกูมีแผน
Oh, is that really new? มีอะไรช่วยไหมครับเฮ้ยคนนี้หรือเปล่าครับเหมือนเพิ่งจะมาถามทางผมเมื่อกี้นะฮะเฮ้ยฮะน้ำใช่ไหมครับ It's him really like. Why would the they ask? Fucking weak. Sorry. เป็นไงแผนกูเนียนมากนะเนี่ยทำไงได้ล่ะคุณพวกมันเป็นที่ชานชาลา Oh my god, เดี๋ยว this จะ is ไปรอก่อน ridiculous. ใจเย็นไว้นะเจอกันชานชาลานะ I'm sorry, I'm laughing at this outfit they have him in, but also the mustache on Z. It's so bad. It's so bad. ทำอะไรไหมครับทำอะไรไหมครับ Can I have this? Oh yes. Thank you. Yeah. Thank you. I got one. I'm out. I can't even take that seriously. เคยลงกันเลย Hold on 1 second, guys. เคยลงกันเลย I'm back. I look close. Peppermint Field ยาดมของไทยนี่ดีนะคุณ I agree. คุณลองไหม It's very much an advertisement for Thailand that I enjoy it. And also, are they promoters for this brand? I feel like they are. ก็ดีนะคุณ I have that one as well. I think I have all three. I think while I was there, I got that. I have my pastel one, and then I have I don't remember the name of that brand, but the black stick, and then I have the little pod, the little circle one that you just unscrew the top and sell it. น้องดูแสดงความเก่งไหมก็พอไหวโชว์กันบ้างก็ไม่ได้ผมว่าตอนผมแกล้งคนแฟนผมก็เนียนอยู่นะนี่เป็นพีเชื่อด้วยสนใจกันบ้างดิเนี่ยคุณจะไม่ต้องเล่นแล้วไม่เล่นละขอบคุณที่ปกป้องผมนะคุณ I'm sorry. Him and this mustache is taking me the fuck out. แล้วก็เลยผมจะถอดอะไรพวกนี้ได้เนี่ยเห็นแล้วก็หลงตัวเองอะ Loki though, he looks cute with gray hair. เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวตอนใกล้จะถึงลองไปเปลี่ยนชุดกันนะคุณเสด็จพ่อเย็นนี้ลูกขอทูลากับอัศวเทวทินก่อนนะพี่ครับเพื่อนไปก่อนก็ดิ้งกำลังจะกลับมาถึงแล้วแล้วก็ไม่ให้อัศวเทวทินต้องสั่งสอนว่าจะตัดไล่ประเพณีต่างๆเสด็จพ่อจำเมื่อไหร่เนี่ยครับพ่อจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเราจะมีการคัดเลือกประมาชีวิตโปรใหม่ภายในเย็นวันนี้แต่เราต้องได้คะแนนกลับมานะพี่ค่ะต้องมาตรการให้คะแนนลงแข่งราชประเพณีตอนนี้เสด็จพ่อก็รู้ดีว่ามันอันตรายต่อทายาทที่ลงแข่งขันต่างๆมากแค่ไหนต่อเรื่องพี่ค่ะพ่อป่วยผมต้องอยู่ที่นี่จริงเหรอนั่นแหละครับแต่ตรงนี้เป็นพระราชฐานส่วนนอกที่ประทับของพระองค์อยู่ด้านหลังเชิญเสด็จเนี่ย
แต่เด็กพ่อไม่เคยรายงานเรื่องนี้กับลูกมาก่อนเลยพี่ยา พ่อให้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับพ่อกล้าให้หลานกลับมาเสี่ยงเพราะพ่อรู้อยู่ในใจว่าพ่อไม่อาจสามารถที่จะไว้ใจใครให้ดูแลประชาชนชาวเอมิลีได้ดีเท่ากับแกทาเลน เพื่อเอมิลีคดินจะต้องเป็นเจ้าชายองค์ถัดไป Oh my god, his entrance. I didn't want that to end. This show is so good. Oh my god, it's so good. It's wonderfully done. I'm just so proud of it. Like, even if I'm not like I said, I've been behind on Zenu. I feel like just as a fan of like the ผ series, มคานินอัศวะเทวาทิน อย่าว่ากระหม่อมขวางเรื่องน่ายินดีวันนี้เลยเจ้าค่ะแต่จะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้คือสายเลือดอัศวะเทวาทินตัวจริง เสด็จลงคงจะจัดงานราชประเพณีฟันดาบในเร็ววัน คนหนึ่งก็จากไปแต่ว่ากลับมาได้เราปาฏิหาริย์ส่วนอีกคนก็เป็นผู้หญิงกระหม่อมอยากเห็นฟาบาทลงแข่งไปค่ะ คุณจะยอมรับในการตัดสินใจของผมได้ไหม และนี่คือหลานชายของเราคดินอัศวะเทวาทิน สุดปลายท้องฟ้าจะลงไกลแค่ไหนความรักนี้ต้องเดินทางเท่าไร okay, sorry. So what I was gonna say was that just even though like I've said like I've been behind on like the ship, and of course like I obviously see the big moment, like the biggest moments, and I've obviously followed Nunu's music. I do follow Z's acting. I've heard a couple of his songs. I haven't listened to like the whole thing, and then of course like I mean I know them, but I'm not like for example, if you guys are on my channel, you guys know I talk about Dolata from GMM a lot. That's one of my main shits because I like active all the time, right? And then of course, lately with Kumandi, say like oh love, Tutor Yam, oh love, okay. And so and then on top of me loving the T-pop and the K-pop and music, I just get buried with my feed to get buried. So I don't see enough Zenu, I feel like. At least for me, in my opinion, right? But like even if it wasn't for being like a shipper, I just think the quality of work is very much showing, and I do agree, and I've been praising it since episode 0 and since the trailer, that they are setting a bar higher, and it's continuously doing so. Episode 2 was just a whirlwind and really great. I feel like it really didn't feel like a 55-minute episode, or what was it? Yeah, 53-minute, almost 52-minute episode. It really felt like we were just flashing by. They gave us good information. They gave us a little bit of little bit hints of more backstories. We got to see all the characters this time. We got to see a little bit of not only their character, the actual characters, but the characteristics and personalities of the characters, and little gems of each personality. I mean, we got to know a little bit more of Shadin's backstory, specifically something obviously going on with the rain. We know that the king is ill. We know that the prince is now aware that his son is alive, and that the competition is starting soon. We got to see the kingdoms this time, and so we got to see how they make their money and how they profit, how Emily profits, of course, with like the gold, diamond, jewels, essentially, correct. We got to see the prince and the princess, and we just got to see like we got more backstory of the lore of that by law it's the male heir, not the female heir, which is a bullshit thing, but it does happen in royalty, correct? And so we got to see her kind of be like about it, so we can see that she's gonna be a little bit pushy and in a good way, in the sense of that like she doesn't back down, right? She's like, I'm just as good as any man, is what it's giving, right? Especially how she rolled her eyes. And then we got to see Prince Rana, of course.
And then I forget character name, but we will get to it soon. I believe they might have said it, but off the top of my head, I can't think of it. Um, we got to see a little bit of him and Pensamos like just a hint of what's to come for them, but also a hint of something might be going on besides him being um, his second or his like assistant in a way. And then we got to see the two uh, heads of those kingdoms, their fathers, kind of being cordial, but definitely have to be snarky and very like they're not friends with their friends. Keep your enemies kind of closer than your friends kind of situation. So we got to see a little bit of the background, so we know going in how they might react to Nin entering and stating his claim as an heir to the throne. And we know more lore about the competition and what is set to happen there. So they did really good job, I think, in these 53 minutes, basically to pack us with information of like what's going on. And I think it's very fast paced, but very entertaining. It does not feel like you're here for 50 minutes, and it very much it's just such like the show just makes me smile. Obviously, I had to take moments this time around compared to the first episode, just simply because we're getting to see more characters. I don't want to miss things. I can't handle cuteness and then the laughter. So it's a really good combination of everything, right? We're getting our little bit fantasy of entering this world and just being completely sucked in. We're getting our little hints of romance and the cheekiness of the Nunu's characters and how they have that really good palpable like chemistry of just like loving each other, like not obviously they love each other, but that's I meant of the chemistry growing, right? And it makes sense because at this point, Nin has never. He's going in blindly. He does not know this country like that, right? He doesn't know anybody, and so then the person that he can trust the most at this moment is Shaden because one, he's been protecting him this whole time and genuinely cares, but they've had their moments of um, stripping down a little bit to just talk to each other. He comforts him when he's sad about his father, and then he had seen Charin in a moment of weakness, and he kind of was like, "What's going on?" So there's moments already developing between them that is going to build a stronger relationship, and we already saw that in the preview. So it makes sense for him to cling on to this person and not want to let this person go because he's about to enter a world that has really no knowledge of, and he knows no one. He doesn't know his family. He does have no friends. He's really just going to be very isolated, and doesn't know who he can trust. Along with dealing with the 180 his life just went into of finding out, he's a prince. His biological father is not his father. He is now going to be think, uh, taught and trained to take over a country, and he has no like that kind of training beforehand. You know what I mean? So there's just a lot going on. So of course it makes sense for him to cling on to one person that he feels like he can be close to and kind of understands him in a little bit, even though he really doesn't. But anyways, that's gonna be it of me rambling. Thank you so much if you guys stayed to listen to me ramble. I'm very much excited for episode 3. I need it now. It's like Saturdays can't come quick enough for me. This is by far one of my favorite series that I'm watching right now. Um, and it's just being done so well. So I'm ready for it. I'm ready to see how how the king is going to react to seeing his grandson, how the father is going to react to his grandson. I can't wait to see Ramo react to seeing essentially what would be like his cousin, right? Because I mean, they're not family, but they are family in a way. So, because all the kingdoms have been close and things like that. So, like you said, they grew up as childhood friends so that they can be. Oh, I do also want to say, I did mention that the princess here, let me point at it. I did say she was in a girl group. And I remember saying in episode 0, I think I was wondering about her because it looks like they're going to be, this is going to be her second in command or her assistant in a way. I'm not sure what you would call it, her trusted. Anyways, um, but it looks like I was wondering why I had knew her face, and someone did tell me that she was part of
I think it's Vice, VIIS, in the comments, and I was like, oh, no wonder. I was like wondering. I'm like, she looks so familiar to me. Where have I seen her? And I've been checking out that girl group as well. So I do like that we're getting that, along with what else we're going to be getting in the series. Anyways, what's next is I cannot wait when they announce um, the introduction of our Prince Calvin and Jay. You guys know I love me Net JJ specifically. Right now, JJ has me going crazy. So you know that. And so that's gonna be it for this video because it's getting into an hour and a half, and the show was only 53 minutes. I was just so excited and really happy to see this. Anyways, I will be seeing you guys next Saturday. If there's anything else you guys want me to check out, see new, I have seen a couple things. Please let me know down below. But actually, it doesn't even have to really be Zing. If you guys want me to see Jimmy Ohm things or even just moments for them, Net JJ moments, please just put it down below in the comments and I would gladly do that. Please also let me know who played Jaden's friend in Thailand. I already forgot his name. Horrible about it. Please let me know down below who he is. Where has he been? He's very handsome. Anyways, that's gonna be it for this video. I will see you guys next time. I hope you guys are having a good day, a good morning, and a good night. Bye.